Whaman mole le tātou tāpo inga se I suana tātou tuspaia I le salamo se lauma le tolu. Salamo se lauma le tolu I o le salamo leo la Featuna'i tā pena I fo'i o tātou anganga mo tātou loto ina ia moni le amatanga ma le tuina atu o tātou tangata ia I le tua wā le tāpo inga pa ia. A savano le lei fo'i le nei mo lo tangata e whawheiroa I atuai le pa ia man mamalu o le tātou tāpo inga le nei tai au I tātou au lotu ma tua e maise fo'i a tātou whanau ia e maise fo'i I lātou o lo tāpo I mai o nai o tātou ainga I lunga o penga te whailangi ia e whatalo whatu le suafa manu malo o tātou o li whaolo Iesu Keriso pa malo o soifua lau le lei le nei tai au wa la whai mai fo'i whanunga le lei to e whawhawina lo o tō malosi ia e le atua I lo nā alofa anga le lei ia ina ua au mai tātou le nei yasu fōu ia ua whapenao na whapopo e le li I le malosi ia tātou whamalo soifua lau lei soifua maua I le nei tai au ai tanga I ane I le salamo salauma le tolu o la tātou whaitau whea wawai le whai upa sifuma lima e whaangata mai le lua sifuma le lua Salamo e se lauma le tolu, tātou te toe whaitau whea wawai le whai upo e sifuru lima, whaangata mai le lua sifuru ma lua. Ia, e tā pena ai o tātou tangata mo le tātou tāpua inga. O le tangata e pei o le mutia o na aso, e pei o le funga o le vao, e whaapea o na funga mai o ia. Ao le alofo le alii, mai le vavau lava lea, e o I le wha vavau I e mātatau I a te ia. O lana mi o tonu fo I e o I le whanau a la tau whanau. O whatu mawina e le alii, o lona no wha alii I le langi, o pule au au fo I lona malo. Whamanu atu ia I le li o tau o ana au malava, o tau ana au auna o e whaia lona finangano. Ala tātou tāpua I le tua. Le rielo mātou atua, le atua e sirisiri ese lo atua uma, o le tamā e whaavavau, o le alii o le filemu. Ua mātou tūtūlai o luma, I le anganga o le whātua tua, ua mātou sauni e si a e le taulanga o le vi inga ma le whaamanu.
Ai panga lea lea di e mātou te tū lava au mātou o le whanau ang sala. Mātou te ulu whale mai lo malu malu pa ia, ma le tele na wā o mātou whale tonu, o mātou se ma o mātou leanga, ai maise a mātou ang sala i o luma, ma lo mātou vāno nofo ai, ma le isi o mātou uso a tangata, o lo mātou tāpua i whatasi le nei tai au. O leo o mātou muai o atu ai o luma le rie, ma mātou tō tutuli ai, ma mātou wala o atu, wha mā ngalo mai mātou o lau whanau ang sala le nei tai au. Ie whapai e ina o mātou tangata le rie, ma wha mā ngalo ina i mātou e ala le tōtu pa ia o Iesu Keriso, lo mātou ali i whaola. Sau ina ai lo mātou tangata atoa, i le tino o le mawhau ma o mātou loto. Ina ia mawhai o na wha mamaina, e whai ai le nei tāpua inga le di ie ma le wha mau. Ma ua awanoa ai fo i o mātou loto ua mama. E a fio mai ai la ua fio ala le mana o lo lava ngā ngapaia. E tauto lua ina i mātou le nei wha moe moe. Ma mātou whai ai le nei tāpua inga le di ie le wha utauta ma le ami o tonu. Mai watu mea umai lo vi inga e whaavavau. I lo lava suafa Iesu a mātou te talo atuaine. Amene. Na tātou pese le pese se lau ono sifulu, se lau ono sifulu le pese la tātou pese. silane i le tātou tusi whaitau o le nei tai au, ia ua maua mai le whenga ingi tuai, tusi al whailaunga,
o lona mata upo e ono, ia tātou te whaitau, whea wawai le whai upo mua whaangata mai le sifuru malua. Our scripture reading from this morning is taken from the Old Testament. We are reading Ecclesiastes chapter 6, verses 1 to 12 from the Samoan translation this morning. Whai launga lon tāpue ono, tātou whaitau, whea wawai mai whai mua whaangata mai i le sifuru malelua. O a whionga pa ia le tātou ari. O loo iai le mea leanga ua o loa i lalo le la, e to o telefo i lea i tangata. A whai e whānaua e stangata le toa selau, e telefo i tausanga e o lai o ia, e telefo i aso o ona tausanga, ai le marielo na loto i le lelei, ma ua le ai fo i son tunga mau, o te whapea ifo e sili ia te ia le ua whānau le au. Wa leilo foi e ia le la, wa leilo lava se mea, wa sili le file mu o le nai lo le tas. Ngārue ngā umma le tangata mo na ngutu lea, ai le maria lava le mana. E siri ona le lei o le mea ua maua mai, i le mea ua manao i ai le loto, o le mea whatau waa fo i lea, ma le ai ni matangi. E tere lava mea e whaateleina ai mea whatau waa, se ale mea ua mau ai el tangata. Whamanuia le tua le tātou whaitau ma whaalongolongo ia nā whionga pa ia tu mau ia te ia na lava viinga, nei maso uma se io o le whaavavau lava. Amen. Tā alofa tamaiti? I can't hear you this morning. Did you have breakfast this morning? Okay, let's hear it. Tā alofa tamaiti? That's a lot better this morning. Lot better. Ja, maar also i fu tamaiti. Tā alofa atu ia tō, whaaftai tō ono sai mai, ia, ma le whaamaoni mai tātou wa o ngā sa, ia, whaaftai tele lava, ai mes fo i le whaaftai tele nei mātua, ia, la o tō ngā ruenga whaiwhai pēr, o le mori mai o tamaiti i le au ngā sa. Tamaiti o tātou tala, i le nei tai au, ia, whaapere tānia fo i le tātou tala. Our story for this morning, be smart and stay alive. Yeah. Because our theme for our sermon this morning is about wisdom and strength. So that's why I've chosen this story. Be smart and stay alive. Yeah, and whaion whasa moa ia tamai e umi ai leola. Ia tamai e umi ai leola. Now, in the forest, there was a ferocious lion, very mean. He had a friend, he called him his partner, who was a fox. But the fox was more like a slave for the lion. The fox did everything the lion tells him. If he didn't, the lion will eat him. The fox asked the lion why he was so strong and smart,
and ferocious. And the king, he was king of all the animals. The lion says to the fox, it's all about the brain. Yeah, you know, if you eat the brains of other animals you find, that makes you wiser and stronger, and you inherit their powers. That's what makes me ferocious and smarter and stronger than all the other animals. So don't forget that, fox, said the lion. I eat only the brains. One day, lion was sick, and he ordered fox to go and find him some food. Fox went out and found a donkey in the field, and he said to the donkey, hello there, donkey. Sir, the king of the forest, the lion, wants to make you his prime minister. So the foolish donkey, not so wise, was so happy about being prime minister, he ran towards the lion's home. When Fox arrived, the lion had already killed the donkey. Oh, that's very bad. Very bad. Bad lion. But before the lion started eating, he felt thirsty and said to Fox, Fox, look after the donkey. Don't touch anything, and remember, I eat first and I eat the brain. So as soon as the lion left, Fox started to eat the brain that the lion told him, don't eat it. When lion returned, he found the donkey's brain was missing. And lion was very angry, and he was gonna eat Fox. And he said to Fox, where is the donkey's brain? The fox, knowing that he is in big trouble, thought very hard about the answer. And then Fox said, the donkey did not have one. If the donkey had a brain, he would never have come here in the first place. Tatou tala nā tomiti. Ana iai se whai ai o le donkey, I le alu le mea iai le liona, ma ai ai ia. Me la le whai mai le fox. E re iai se whai ai, na iai. Whaavale. He was unwise. Le ale, ha onga mō tātou tamaiti, be smart and stay alive. Ia poto mata mai e umi ai le ola. More education is important, right? It's important. Ia tō anga I le aonga e mau ai le poto. Lua, whaalongo mau stai I mātua. They are also teachers. They teach you. They never teach you anything bad. They teach you all the right stuff because they want you to be smart and wise. So you listen to your parents, right? Put your hand up if you listen to your parents. And put it up. Are you sure you listen to your parents? Are you sure? I'm going to ask your parents if you are telling the truth. But listen to your parents. Number 3, tō anga I le lotu. Come to church and Sunday school and listen to the teaching of your friend Jesus. Now that will make you wise as well. Because Jesus has a lot of wisdom. Okay? And then lastly, number 4, make sure you choose your right friend, the right friends. Choose the right friends. Fili a war lelei. Don't choose the friend that is unwise and leads you down to trouble. Choose the friend that will help you be wiser. All right? And stay safe. Do we understand? Put your hand up, you understand me. All right. Ia manuia o tau whanau le tai au, le lofa maleanga le leo le tua, pese se lau su fitu, o la tātou tui pese ai.
talo le whawhitai, ia matu ina atu nisi o tātou manao i le tua, tātou ifo matata. Le tua siri e se, le tua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. O lawa fio lava o le mata i sau mea uma na e whaia i lo poto ma lo wata mai. Na e whaia i le fuanga e maise le tangata o le pale ali o au ngā ruenga pa ia. O lawa fio fo i le li e o lo si o mia ai o mātou o langa. O lo malu pui pui ai mātou lo mātou rufafo ma lo mātou rufale. O lawa fio fo i o lo whaatuma wina pēr le ola. Ma e fo ai pēr le malosi a te mātou le aso ma le aso. O ai e le tangata o e manatu mai ai. Al pongai leo le mātou iai le neitai au. Si o mātou sula ina le alofa le alie. I le nāfu i vai aso o walua tu. Ma tu ina atu o mātou wha moe moenga le lei. I le nei vai aso fo. La ngona ale loto whaafitai. Ono o mea o mawhai o na whaataunuina. E nai o mātou a inga e meise lau e kale sia i le nā vai aso. I le whenga iai ma whe au ma ngā ruenga. A e meise fo i le whatu a inga tausi. Ma a o a onga na ia mātou whanau. Le ua mātou tau mai i le nei fo i tu aso lo wasapati. Le ai ase mea o whanua no ai i mātou. A wasa lau alunga le li e le alofa tu noa. Sa e pui pui ai o mātou tangata i mea uma sa mātou iai. Ai maisea mātou whaatinonga ma mātou fuafuanga ma wha moe moenga le lei. Sa tau nuu mea uma le manuia. Sa e malu pui puia i mātou mai whaarave lave e tupu whaafuasei. Ai maise le tele o whaoso songa le fili ma le tiapolo. Sa la matia ai le manuia o maftanga ainga o wo mai masan. Ai meise fo i wha moe moenga le lei o lau e kalesia. Au le lava ua mato iai le neitai au. Ua maua lunga pēa le au ina le masina. I le soifua lau le lei ma le soifua maua o tangata. Ma ua whape nao na mātou ori ai ma le fia. Ma mātou o atua i o luma e ala le nei tāpua inga. Sula ina ma vi ia lau fio ono lo walofa anga le lei. Whaafitai i lau tau singa. I nai o mātou tangata mātutua o lau e kalesia. O e ua pula pula la ngoto le soifua. O e ua whata o tolia i a inga mai se fale o tangata mātutua. Ai mai se nisi o lo whea ngai ma mai ma ti ngā o le nei o langa. Whata o tolia ai whale ma. O lau pule whasoa, o lau whasoa soa ni mai. Ai mai se le rie lau wha malo o longa pa ia. O lo whatu mawina i pēr le ola ma le soifua. E ui lava mātou te le o wheiroa i ma le tō tele o nei o mātou mātua. Ono le matua wa soifua wa le ato toa fo i le malos. Ai mātou te langona lava le mawhana whana. O le lātou tāpua inga. Le lātou te talo. Mai a inga malawa ai meise mauta. O lo tāpua ia o mātou whaifu. Whaafitai le li ia i lo sosia ma lo tamau a inga. O lo e fo ai mai o mātou a inga lotu. Ai maise o mātou tangata taito tasi le aso ma le aso. Le ai lava se mea o mativa ai i mātou i lau whasoa. Ma o lo o manuia mea uma le li ie. Ma o mātou tangata i lo walofa anga le lei ma lo au mafora. Whaafitai tā leni i mā ngawha. O lo e whafo ina pēr ma e fo ai pēr i a te mātou. I le aso ma le aso e whaatino inai. O mātou tofi ma o mātou tiute ma ngā luenga. A wase manuia o mātou a inga lau e kalesia. Ai meise lava o mātou tangata taito tasi.
Whaftai lau tau singa ina ia mātou whanau iti. I leo atu ma le toe foi mai a lātou wa o onga. Ai meise i lātou o loo no nofo i tonu o mātou whale ma nai o lātou mātua. Whaftai le malu pui pui o le lātou wola mai whaaso songa o le nei larorang. E ai meise le poto ma le ata mai wa e foa i whaftai le lie. O lo a o ina le lei i lātou e ala i whai a onga. Ai meise o lātou mātua. Ma le ngā luenga whai pēa whai a onga sa ma le kalesia. Ia maua pēa na ia mātou whanau le rie. Le loto whaftai i la fio. Ona i te leo tu lafo ina i lātou. Mātou whaftai le rie. Ono wha moe moenga le lei. Sa whengai malau e kalesia i le aswana nafi. Ua wha taunuina ma le manuia. Whaftai o na aua fionga pa ia ua mātou whaalongolongo i ai, i le nei foi tai au. O e whetalai mai pēa i a tei mātou e a ai mā o ina ai, lo mātou wola whale nganga. Ai maise le mana o lo wanganga pa ia lo tautolo ina i mātou i taimi o whaoso so. A le whaftai si siri lava, ono Iesu ke riso lo mātou wali whaola. Le taulanga na ia tā pena ina i lona lava soifua. Na maliu ma toi tu manu malo. Wa mātou manu malo whātasia i mai i le ola e whaavavau. E ale le whātua tua ma le sana mō whamaoni. Tu mau la wa fio le viinga le whaamanu ma le whaanetanga. Nei se i o le whaavavau. A wa mātou talo le neita e au le lie mo au whaamanuianga. I lungo le lau e kale sia nei le mātou tāpua inga. Mai lava stasi e matua le mātou maaftanga se i o stasi waititi te tonu o le nei maftanga. Ai maise le tapua inga na i o mātou ainga i lunga o penga te whailang. O wō mai masani o na i o mātou ainga asesi mai. O lo mātou whai tapua inga whatasi le nei taia, le ali e. Ia e fusia i mātou o le fusi o le alofa tu noa. Whamanuia mai i a te mātou. O ai lo sosia ma lo tamau ainga. Le ngato le tino, a o le poto o le mafaufau o le loto, ia e meise lava, ia e malu pui pui o mātou anganga mai whaaso songa le fili ma le tiapolo. Fo ai lo tamau ainga le tino, a wase manuia o mātou ainga i o lato whaiva matute ma matafa ioi, ai meise o lato wha moe moenga le lei, le nei foi vai aso, a mātou wanga i atu i luma le mātou whai ngā malanga. Ia iailo walofa le ria i ainga taitasi o lau e kalesia. Malu pui puia i lātou maua le malos. Whaatino ina ai a lātou whi au ma lātou ngā luena. Au e tū lafo ina i mātou i whaoso songa le fili. A ia e wai whaatasi mai mātou so se mea mātou te iai. Ia manuia o mātou wha moe moenga le lei. Ia manuia le rie le kalesia ma na fuafuanga le nei foi vai aso. Ai meise e lau foa i le soifua tautua ma le soifua au au na o tangata. Ina i mawhai o na whaatino so lātou sao le rie so se awala. I mafutanga o loo whapenao na awai ai tonu o lau e kalesia. Ia e meise wha moe moenga le lei uma. Pe so soani mai mea mātou te vai vai ai ma mati vai. Fa ato toina i mātou ma se mātou tautua e ala i lo walofa tu noa. Ia manuia le rie na i o mātou tangata mātutua o e ua whaano whale o no mai o le tino ma wale ato toa le malos. Ia iai pēa lau wha malo longa pa ia ai meise lau wha maa whanwhanang. Manuia na i a mātou whanau leo atu ia onga ma le toe fo iane i ainga i le nei vai asu. Ia maua pēa i lātou le ori ori o lātou loto. Malu pui puia i lātou ma wha ma mau wha aso songa le fili mani te apolo. Mātou te tāro le rie mo lau whanau le nei lalo langi atoa o e lo mawhatia i le tele o venga o e lo sawaina maise lātou o lo whapolonga ina. Mai lātou o lo whapena o na awha ina i lātou o no taua ma vesinga e maise whaalave lave tupu whafosei ono le nāturo mea o le nei lalulang.
ia lofa le li e mana veai ma ia iai lau whaamawhanwhananga ma lau pule au e vatu ai le mautinoa ia te ilato. Manuia le nei atunua New Zealand wa whaimo i mātou i le nei vaita. Iana fuafuanga ma wha moe moenga le uma. Ai meise foi si o mātou atunua Samoa. I mea o lo tau mwhai atu iai le malo ai meise le kalesia mo na tangata. A wā se manuia le li e i le anga i lumu. Wha manuia le nei vai aso i mea uma mātou te whaia le li e ma ia i watu mea uma i lo vi inga e whaavavau. Mātou whaalongolongo i lo whetalai mai le nei taia. La unga lawa fio e ala i lau au na whatauwa. Ai mātou whaalongolongo po se asfe au mo i mātou e Taitaiina ai la mātou whainga malanga le nei fo i vai aso. I lo lava alofa anga le leng. O le mātou te talo lea ua mātou wofo i nātu le nei taia au. Whaatasi ma te talo le leo i o mātou lotu. Ia whaia i ai lo finangana. Ono le suafa manu malo Yesu Keriso le na mai le talo. Lo mātou tamae o i le langa. Ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia lo finangalo i lalangi e peo le whaia le langa. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai tau mo le aso. Ia e wha mangalo le a te mātou ia mātou ang sala. Peo na mātou fo i o na mātou wha mangalo i nātu. Ia ang le ang mai a te mātou. Awa fo i Taitaiina i mātou wha aso som. A ia e la vea ia i mātou ai leang. Awa e ou le mālo mani manu. A toa malivi inga e wha vaula. Amen. Na tātou tāpua i le tuela le tātou fua. O tue manuia lau tō ngana. Tātou tutula. Yesu i lo
le li e Yesu Keriso. Wa mātou toe ofo ina atu nei tupe. Whātasi ai mō mātou tangata e uina whātau waa ma le ato toa. A wāu whi au ma ngā luenga i le ngate tonu le nei e kālesia au le kālesia au au le larolang. Ia e lofa le li e talia mai la mātou foai ma e whāpa i aina. Whātasi ai ma lau whaamanuianga i lungo i mātou manei. O e wa foai atu i la wa fio i le nei tai au. Ono lo lava suafa Yesu o mātou te talo atua i nei. Amen. La tātou pese lua se lau lima sfuma lima. Lua se lau lima sfuma lima le pese o la tātou pese. Taitaiina
o le launga le suafa mamadu o le atua le tamā, le aloma le anganga pa ia. Amene. O maua le matua o launga le tusa Feitua'i i le nei tai au, tusia whaalinga, o le mtau pui ono tua whaanga ina se vaenga o le whai upo e valu, ma le whai upo e sifuru o te Feitua'i. Se afo i le mea ua iai le tangata poto e sili i la le vale. Wa i loa o ia o le tangata. E le mwhai foi o na whinau o ia ma le ua sili lona malosi i lona. Ecclesiastes chapter 6, I should use verse 8 and part of verse 10 as our text for this morning. For what advantage have the wise over fools? He knows they are human, and that they are not able to dispute with those who are stronger. O le manatu o tu o le nei aso, o le ata mai e siri atu I lo le malosi, a vea matangata. Our theme for this morning, wisdom is better than might, being human. O le ata mai e siri atu I lo le malosi, a vea matangata. E le o whaiti tia I nei ona po, le whinaunga po o whea le whainga e siri. O le whao ngā o le malosi e sa ili ma au sia ai se wha moe moe. Po le whao ngā o le poto. A tonu o se langona tau ave o tātou tangata sa moa I lea whinaunga. O lo o atangia e stasio a ngā upu masani, whai mai. E siri le toa e pu lea lona loto. I lo le toa e a ea le oro. O lona winga. E siri le toa e whao ngā le poto sa ili mā loa. I lo le toa e whao ngā le mā losi e wha lia lia vale ai. A le astala le tuspa ia e winga I le poto ma le malos. O le mea moni lava o lo manino I le mau le tuspa ia e siri le poto I lo le malos. Pe o na moli mawina e tusi o le poto e au fiai le tusi o iopu, whaata oto, Solomona, pese Solomona, Salamo, ai meise le tusi sa tātou Feitua'i le tusi o whailaunga I le nei tai au. O le sirisiri ese fo'i o le poto I lo le malosi, o loa fi fo'i I le whetalainga le atua, I le tusi le perfetto sakalia whai mai, e le o le fita, e le o le malosi, a o lo wanganga ua whetalai mai ai le lio au. Noro winga I le ngata o le malosi o le tino, a o le malosi fo'i o le poto. O le atua e wha moe moe I ai mea uma, ai le o le malosi po o le poto o le tangata. Ai se ai, ua whatawa I nai le tuspa ia le poto, ai le o le malos. A tono e maua stadi I le fsiri winga o le atua, o lo o mātila tila I a o onga le tuspa ia, mua, whai mai o le atua sila fia mea uma, ma ua whamatalaina whamata upisi sili on the omniscience of God. O lona winga, God is all knowing. O lona lua whai mai o le atua e iai I mea uma, ma ua whamatalaina whamata upisi sili on the omnipresence of God. O lona winga, God is present everywhere. Ma lona tōru, whai mai tuspa I o le atua siri ese lona malos, ma ua whamatalaina whamata upisi sili on the omnipotence of God. O lona winga, God is all powerful. O lona winga o le malosi o lo wha mawalunga ai tangata. E reo se mea ai tangata. A o le malosi o le atua, e pule ai le atua. Ma o le wha mawalunga o le tangata, I lona lava malosi. O le wha ai longa le nā, o le leai o se poto I le tangata. A wā ana poto le tangata, se manu e ata mai le tangata na te iloa ai, o le malosi e pei o le poto, o mea e patino I le atua. Rono winga ala le malosi tangata, ono le atua. Ma o le mea ata mai le taua na iloa le tangata, o lona poto ma lona malosi, wa wha mawalunga ma mita ai, e wha tau waa ma le ai matangi, pe au noa ma le atua. No winga ia I loa le tangata lo la vā ma le atua I mea umalava
ia te ia le loto mawalalo I loa ai, o ia na o stangata. Pe ona mo mau fai la unga le nei tae au fai mai, se a fo I le mea ua I le tangata poto e siri ai I le vale. Ua I loa o ia o le tangata. E le mwhai foi ona whiinau o ia, ma le ua sili lona malos. Ioe. The Bible has testified that only God is present everywhere. That only God is all-knowing. And only God is all-powerful. And the preacher in our reading this morning from the book of Ecclesiastes is trying to tell us that the truth when he said, for what advantage have the wise over fools? The wise knows they are only human, and that they are not able to dispute with those who are strong. It means if we truly have wisdom, and if we truly have strength, it is not because of our own doing, but because of God who is all-knowing and all-powerful. And the preacher this morning is simply pointing out the fact that all of us humans should not be arrogant of the wisdom or in our own strength. But what we shall be doing as humans is to put our trust in God's wisdom and trust God to strengthen us in our many weaknesses as humans. In knowing that, we can confess that our God is not only omnipresent, who is present everywhere, but our God is omniscient. He is all wisdom, and our God is omnipotence. He is all strong and almighty. Wisdom is better than might, so that we can all know through wisdom who is stronger and wise. It's God and God alone. In other words, let's just be human. Ioe, let's just be human. A vea matangata, wa iai tātou le poto I loa ai, e na o le atua e iai le malos. Ai aua tātou te wha maua lunga, e so tātou malosi a wai taua tuai I le lalolang. E leo ia te tātou le mea alofa le atua o le poto. Pe ona wha manatu mai e le whailaunga. Sa fo I le mea wa iai le tangata poto e siri la le vale. E iloa le tangata poto o na o ia o le tangata. E le mwhai fo na whina o ia ma le o siri lona malos ia te ia. A whai e le iloa le tangata poto e le aiso na malos e whina wai ma manu malo I le atua sisiri ese e le siri la lona poto I le uta le vale. Pe mai whai la unga siri le poto le vale. A oi tu ainga tangata lea e manatu lava e siri lona poto. Le whai mai whai la unga. O lo iai le mea le anga o loa I lalo la. O le tangata wa fo ina iai e le atua le tamau ai. Ma le aloa tele, ma le mamalu. E le mativa fo o ia se mea o mea uma e manao iai. A ua le mawhai o na ai ai. Ai aina le tangata ese. A le winga o le mea. E ofo le whai la unga. I le maua le tangata o wha manuianga le atua. Ai le eise poto I le tangata e ola fia ma wha au ngā, wha manuianga le atua. I to tonu o le uti o lona teimi I le lalolangi nei. Aisea, nanga e alu le teimi o tau vā I le atua I lona poto ma lona malos. Ai le eise teimi e wha au ngā ai, me alofa le atua. Le fai mai fai lau, o le mea lea e ta o le mea whakatau wha. O le mai leanga lea o le tangata. Io o le mai leanga o le tangata o le whinau. Ma le te I le atua I lona fia poto ma lona wha maulunga ona o lona lava malos. Ai ngalo ai ona enjoy me alofa le atua o fua ina mo ia I lona o langa. O le fautuanga le whailaunga le neitaea. A vei tātou matangata. Just be human. Rono winga o le nā whai tau Sandringham. A whai wa e maua le poto man malos. Ma wha manuianga le atua I lo wolanga. Ia te oere lot whaftai. Ma wha au ngā te tau teimi mai le atua e te fia ai
e wha o ngā, wha amonianga le tua. Ai mai se le fie wha o ngā le poto, mane mā losi mai le tua, e wha o ngā i mea le lei. Ai aua le wha o ngā ina le poto, mane mā losi mai le tua. E te toi fi nau ai le tua, ma tau ma whai e wha sao i lumo le tua lau a mio, ma meolo e whai e te sila fia, e le lei. Ma e tau ma whai ai e wha sao i lumo le tua, sau tau tua, e le o whai ai ma le wha maonu. Whai mai le whai lau, o le mai le anga le mea le. Pe on tātou whai tau wai nei tai au. O le whautuanga, a le whai lau. Au o te whina vale le atua. Ono o lou manao e tau a mio tonu ina oe, i lou alo i whaatino ina o lou soi fua tau tua, ma lou wala tāpua. I oe tātou e kāresia le nei tai au, o le whiaurina o le tala lei i le nei tai au. Ai mai se tātou a ingo o lou tāpua i mai laua, ma mauta le nei tai au. Nā no utoe wha manatua. E le tele ni o tātou waso, i le lalulangi nei. We do not have eternity in this world. We could die tomorrow. So don't waste your time trying to prove to God that you are wiser than God or you are stronger than God. But use the time wisely to enjoy the blessings of God that you have. Ko se uti o tātou taimi. Enjoy your family. Enjoy your children. Enjoy your work, your vocation. Enjoy the blessing, the wealth, the health that you have. But don't waste the time trying to fight and go against God and do other things that will drive you to madness and make life shorter than it should be. Yo. O le whiaule nā tau longo o le tala le leile nei tai au, o le whao ngā tau o le taimi. O le tangata atamai, e whao ngā tau o taimi. A le tangata valea, e whaari lon fia malosi, ai le whao ngā ina me alofa le atua. Whai mai le whai salamu o le na whai tau le nei tai au. Le amatanga, o le tangata e peo le mutia o naso, le peo le funga o le vau. A wa a angi mai ai matani. Ona le ai leo ia, a o le alofo le li, e mai le vau lava e o le whaavau. I e mātatau i a te ia. Ioe, a whai e te poto, i te le fina u vale le tua. A i ei loa o le poto mal manos, o wha manu i anga le tua wa iou lima. A wa se manuia o a inga, malau whanau a mese lau tangata. Le poto ma le malosi leo le atua. Le an whaalia i sa tauro. E ui na manatu ta ngato nu ese o se mea valea le sa tauro. Ai whai mai le apostolo Paulo o le mano le atua i a te tātou o lo whaalaina. O le mafuanga le na mori mawai Paulo a o au, aua ne i o mita se mea. Tau lavo le sa tauro o tātou ori o Jesu Kiliso. Ai sea, le anga o le sa tauro na whaalia i le poto ma le malosi o le atua. Na ia tā pena ina ai le whaaltanga mo oe ma, le maliu o lona aropele o Jesu Kiriso. E le tu iai la statou poto po statou malosi, e whaalua ina ai le poto ma le malosi o le tua. Wa ato toa o na tā pena mo oe ma. Paule mea tātou te whai. Be human. A vea matangata. And allow God to be God. And use your time wisely to enjoy the blessing around you, your family, your children, your talents, your wisdom, and all your strength, and most of all, enjoy serving God with His wisdom and the strength that He gives you. Yo e tātou whaonga taun malos, o le tua wai atu e ma, tautua ina i le tua. Ina e loe tangata, o lo i atu oe le mea alofa le tua o le poto. E leo le poto e fina u vale ai mwhaalia lia, vale ai ina ia vai mai tangata o se le mana i o le ngalue. A le poto e wha maoni ai e ngalue. O le poto e tautua ina ai le tua ma tāpua i ai le tua ma le wha maoni. A wā le maua le tala le leile nei taia. Se a fo le mea wa le tangata poto e sili ai o ia i lo le vale.
e iloa le tangata poto o ia o le tangata. I le mwhai o na whinau o ia, ma le ua sini lona malo si o le atua lea. I lona o langa. Amene. Pese lua se lau tōsu fitu, lua se lau tōsu fitu o la tātou pese ai. Whai upu mua tali, whai upu lua, whai upu tolu tali, whai upu wha, whai upu lima tali, whai upu ono. La ngā sā, ia, la ausu o tōlu pese o le tātou launga, e so soani maila, whai pese o la ausu ina le ngā sā, pese lua se lau tōlu se fulu fitu. atu le ngang whaaftei tele le tātou tāpua inga le nei tai au, wha mālo le tāpua, wha mālo fo i le on sai. Ia whamanuia tele le tua i le tātou a inga lotu, ia i le nei vai aso i whiau mga luenga. Nā whamanatu atu mātua o le ua o matale au ngā sāma o ngā tala tamaiti mo lotu tamaiti, ia a wai mai tātou whanau whaingo fieli tātou pōkalame, tele mea lo tāpena iai, for those who want to, their children to participate in our White Sunday on the second Sunday of October. Sunday school is at 8:30, so bring your children along to make sure that they have a part to play in our White Sunday program. Ia manuia tele le tātou whaamamoa lea sa tātou whai talo. Manuia marifile mua la ua fio le tua le tamā. Le alofa sisi le eso i Jesu Keriso lo mātua li whaola. Maftanga malau ua fio a nganga pa ia. E ia te i mātou manei malau whanau le lalulangi atoa. Nei maso uma se io le whaavau lava. Amen.